Кегбина биний? Хьабаьхкина. Уьш кеглойш, аьртлойш. Шен цхьа доьллар уже. Хьажа. Мегаш бу кхана. Хьостон дина ду. Эц бан. Шабар. Та. Хилла тоххана ваккхи эсар. Я бу ич хьостон хьажа хӀара. Окаменевший. ХӀара гуш бу? А. Хьажал, хӀара нийса меттиг ю хьуна. ХӀара бос гуш бу хьуна цара? А. Смола. А вот кегбича меттахь хьуна иштта бу. А и хӀун ду тӀо? Смола обмазана. А, хӀара яра дакъай. Хьажал, эццахь хьостам гуш бу хьуна болуш. А, бу. Иштта дӀа чекхболуш меттахь бу хьуна. Гуш бу хьуна хӀара? Вот. ХӀара бац. Ба. ХӀара бац. ТӀаккха хьажал, сах цхьа интересно ма гойту. ХӀара кегъелла меттиг гуш ю? Йо. ХӀинца мелхо муха кегло гуш ю? Вот это сломалось, когда было дерево. Так он больше никогда не сломается. Хьажал, хӀара. Это доказательство кхуьга, мел еза. Но учёные кхуза бохур бац, потому что это же придётся признать. Это деваться-то некуда, вот они факты, пожалуйста, сколько хочешь. Маз яц хьоьга хьакха? Сама ас лелош яц. Яц. У меня радикулит, 25 кӀирнах дон. ДӀадоьрзу. А, тӀаккха уже год как минимум, паргӀат тӀатӀадо. А маша юмш лелийча, оглушить йо, йо, через месяц-другой сам йолу. Мне оно надо? Не, не надо. Уже 30 лет ту са идон, са уже йойшу дик. Вокхуш тек вола хьамийци, ца хӀайттел хьийш хир ву. ХӀун дан гӀерташ? А, вай кхехкий шун. Ну, олу йирац. ХӀо Ӏехчаг хьажа юст. ХӀо дуьнен чу хьала а яьккхина, меттиг варнишин. А, хӀун леладо хӀо дуьне маьӀӀе деана, хӀа? Мила вежа ю? ХӀума дий дац, хӀума дий дац, цхьа хӀума дий дац. Ас дехьа, дехьа чу. ХӀара латта бухахь ма ю. А, хьалха, дерриш иштта ма хилла. Чтоб тепло дуй. ХӀусамаш и? Да, хӀусамаш. Туьйранаш санна ю хӀара? Вот, ша ерриг аккху, цхьана целый ерриг ца гойтича иштта. Целый ерриг гойта еза. Целый ерриг. Раиса. Раиса. Надо туда, пока вайн чайн далус я, гойта вайш. Чтобы. Я, целый хилан дийр. Целый болчу надо снять дай танцу.